Оцу ялсаманеш чохь дуьххьара чу гӀур йолуш йолу тоба, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أول زمرة تلج الجنة», оцу ялсамани чу дуьххьара чу йоьдуш йолуш йолу тоба, «صورتهم على صورة القمر ليلة البدر». Цхьа бутт юккъе бахханчу хенахь, цхьа бутт цӀина баьллачу хенахь хьагуш йолу, и буттанаш санна нуьре болуш хӀума бу дуьххьара ялсамани чу йоьдуш йолу тоба. «لا يبصقون», церан туьйнаш хир яц церан багара. Церан хьацар а дийр дац вон хьажа йолу. Церан хьацар миск хуьлуш хир ду. Яам йиъначул тӀаьхьа яам вай дуьнен чу ма-къастара дегӀа дӀакъаьсташ некъа цӀа хир яц иза. Яам Дала ахь йиъна йолуш йолу яам хьацар хуьлуш, и хьацар миск хьажа а йогӀуш хир ю. АллахӀ Дала цу чохь кечдина долуш долу хӀуманца хӀоранна шиш хӀусамнана хир ю чу воьдуш. Дала цу чохь кхоьллина хьурул-Ӏийнаш хир бу цунна. Оцу кепара Дала кхоьллина йолуш йолу ялсаманеш. Оцу кепара Дала хазаллехь вайна низ кхочуш, вай хьекъал тӀекхуьуш долчу хӀуманца Дала вайга хьадийцина ялсамани муха ю, ялсамани чохь дерг хӀун ду, оцу ялсамани чохь долуш долу охӀла муьлш ду. Оцу ялсамани бес-бесара цӀераш ю. ТӀаккха оцу ялсамани чохь уггар лакхара даржа дерг Джаннатул-Фирдавс олуш ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху шаьш доьхучу хенахь, диканиг деха шаьш ялсамани йоьхучу хенахь, шайн Фирдавсал аӀла ялсамани.